Kastalatibyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti saan apag kinnaawatan, maala iti nasaya at atungtungan. Tampok dito'y programa tayo, Kastalatibyag! Oh, lakay! Naglawagan da ito'y balay. Ay da, naglawag mo ilaunay. Nasakit ti matak. Ay, katuna. Nairuam ka ngamin itinasip ngat abalay. Naglawag nga pa iso ti aglawlaw. May maisahan ti kontador tayo. Ay, Adya. Nay, kasano nagbayad tayo? ay kat agsishare tayo Anya day ta share. Agbibingay tayo. Pagbibingayan tayo ti kuryente. Saan to nga ta apag-aapaan day ta? Ay, anya ngay day dyan. Nagpigsan apatukar day jay. Di tabalay ni Muna lakay. Nagpatukar day tinakapigpigsa. Ay kaman ibaga, napakapsutan da. Si kakit di ba? Kakaiso na nga adda kuryente dito'y balay. Bay tamakangag tamat itinapig sa atukar. Lakay, nalawagan da ito'y balay tayo. Nagmayat man? Ita lang amin nga inaprobaran di electric cooperative di application mi. Nasaya at ano kasta? Kat amam ka de, naanya ti sumaruno nga ipakabit ko. Nya ngay data. Internet, tapno sa anak kon nga aglo-load. Di maki-internet dagiti kabalay mo dita. Ay kat, kastala ti biyag alakay. Pagririn nanudan ti pagsayaatan. Ngamura yun, basta agbayad da. Sa bagay, may mayatan tamas makatipid kayo dita Pilipinas. Ay pagbibingayan men, anyaman dagiti gastos. Alabakot, kanayo naktumatan nga umawag. Ay katuan alakay, saan tumutan nga agputod-putod ti signal. Ay, nakaluto kan? Ay na, nabartag ka manin. Ay, naglawag. When ata da kuryenten, Ay, mayat na. iso asan ko man aday tagbarbartek lati among nga ramidon. Agurnong kakiditi pagbayad iti kuryente. Sa anak mo na nabartag. Anya saan? Ay, Dandani di mo pa yan mayadang dagita sakam. busy na ko. Ay, kaslayta, ibaga mamabisin ka. Ayan nga itinatgadam. Madamdama mo. Pakanin ng payment. Kwarta dagos ti damagan. Hoy, Manuel! Manuel, agring ka! Taro na ka man. Nagsapa pa lang, mangriring ka na. Anya nagsapa! Kumita ka man ni Jerwar nang aton di init. Na pa na nagtrabaho dagiti kakadwa medyo construction. Bumangon ka ditan! Sana ka sumra kita. Anya! Saan ka sumrag? Kat, anya tigatang tayo iti kanan ngay. Umutang ka pa ilang. Adun ti utang ko. Saan da ko napautangan? Ni Jackie, awan ka no ti isaang da. Awan man ang titrabaho ni Manuel. Sana si Merek tatang. Ay, Ada hangover na. ha? Ay, una yan. Bagbaga aman di anak mo, lakay. Tapno agbalin a responsable nga ama kan asawa. Kasano bagbaga ka panawan na kadagaws. Di na kaya't adang ganti bagak. Nakaala ako ni tibagas tatang. Nanang, agawid akong tanim mabisin dagitan nakmain. Sige tayo nakagluton. Adda si daan niya, oh. Naawan Di kamon baka ited maun. Di daduma si daan tayaw. Mababayin ako na dumaw-dawat iti bagas kada tatanggan nanang mo. Magbainam ko ma. Ano ti bagas da? Diyak kayatan ti dumawat. Iso anas kan ngagtrabaho kan nga inaldaw. Nagadugi di nga mo mo na ya. Ay, iun mo man ti TV. Anyat ko maya. Nagbuya ka. Inkapeg sakdo tagluto ak. Agbuya ka manan. Isupay a kuryente. Ay, di mo pa ila iun ta TV. Buong ka, nay. Big-big at sumanaw ka. Nanang, bigbigat matagap apa da Jackie kan Manuel. Ay, kasanaw da itakapsat mo. Saan ka numanon, ana pa nagtrabaho? Nabartak man nga tan. Ay, amumbot tan di kapsat mo.
kasanon ngayon dumanon ti pa nagbabayad ti kuryente. Ada nga ta pagbayad da. Ay, Ay, saan ang mabalay? Nasaan da nga agbayad, nanang? Agriri ah! Ay, sayang di manok ko. Aba. Kapoy ito mo, ti shuffle na. Hop. Ay na, Manuel. Ang sangsangit na anak mo. Di mo pa asikasuan mo. Nagsangsangit na ya. Ay na, nagpigsan to mo ta TV. Ah? Ay, apa nga inidip mo? Ay na, aglablabaak. Awawir mo dagi tubing ah. Okay, awawirak mo. Agsasangit damay. Ay, nagpaara pa yung mga ruti panahon. Ay, iun mo man dyan electric pan. Nagleng ka nga gusar ka dagiti appliances. Nagsadot ka mo't ngagtrabaho. Na, Panagbabayad tumanan, awan pa'y maibayad. kastala tibiyag ah. Nanang, adan di bil tayo iti kuryente. manungay, ti bayadan tayo. Nasurok nga 4,000. Anya, ay sus nagdakulan. Tado tayo mo't nga gususar. Ada amin TV tayo, nga agmalmalam anak andar. Kan ada washing machine mi kan ni Jackie. Ay, kasano tayo ngay amabayadan day ta. Pagbibingayan min nanang. Ay, katagsingir ka nga rudon ah. Jackie! Jackie! Apay manang, Umayak ag singir iti bingay yo, iti bayadan tayo a kuryente. Dahito iti bill, oh. awan pa'y mapagbayad mi. Naskan ang makabayad tayo, sakbay ti a 15, taiso ti due date na. Ibagak ka ni Manuel amanang. Ibaga ma, tapno da pagbayad tayo. Kunak mo siya ni Superman. Kunak mo kabaglag tiyag tayap. Manuel! Ah, Supermanak. Nabartag ka manan! Ay no, di ka man nagtrabahon! Napang ka man naging inuman! Jackie, ayan nan nga, di pagbayad yo. Manang, Mapanak ang bayadan inton bigat. kuha manang. Ay sus, siyak lang arudon ti nagpakabit iti kuryente. Agbayad kayo mo ta. Mabitlaang manang. Pagurayan dak. Due date tayon. Ang mga numaputad ti kuryente tayo. Kuha. Ay, agbayad kayo, Jackie. Saan mo't amabalin asyak amin ati agbayad? Agsinsin nung batsa mo na jake kan muna. Ay, hun nga raw. Kanawaan. Sumardeng dantulat ta. Anya ay ti pagsungsung-batan da. Di mo ayan na nga. Amumot nga datol-tulang ka. Jay babayadan da iti kuryente, iti pagapapaan da. Tapay mait. Ay, katawang kano ti pagbayad da. Ay, kasano nga ba na makabayad na nga ka inom ni Manuel. Di magtrabaho. Day takot ita. Bayamon, datantiag bayad. Ay, katuwanan ah. Jay kakaiso na apensyon tan ati pagbayad da. Apay na kami suot ka? Nagsinungbat kami kani manang muna. Anya? No nagtrabaho ka kumangamin. Adda kumamaan na orno nga pagbayad iti kuryente. Sildok. Talo gasutlaan. Ay na, saan nga umanay daytoy? Si kantumang amin. Inom ka nga inom. Ibagam nga kurnong tapay ah. Due date nga rodan. Adula amin nga muna. Si kaman nga minti mapan makisarita kang kuana. Amo madyak unay kasarsarita dahil siya kabsat ko. Nas ka na makisarita ka na laeng. Napay-pay lang. Tawarak di bayadan? Urayan na ang makabayad ta. Nagrigat mo tikas tuyan. Manang muna! Nagsasarita ta. Unay Wen! Nagpigsamot ng ti pa nagtuktok mo. Mapirden tari daw, May. Nagsarita taman. Nabartak ka manan. Abay, manuti bayadan mi ti kuryente ta singir ka. Singir, Jack kaya ti makisarita iti nabartak. Sana mo ito nabartak. Ay na, agpausaw ka pa, isakbay ng agsarita ta. Saan? Sarita ta itan. Ay, Dito isang wanan ti balaya. di mo tumot la maawatan dagiti baga. Ay, sus, natumban! I am Superman. Ano? Ang dardara
Saan timuging na? Ha? Jackie! Jackie! Umay ka! Ayunay kamatan, Manuel! Nay. Apa nagbartag ka na pan nakisarita ka ni Manang Mona? Apa yan na plasteran muging ko? Natumba ka nga rod kat na itugtog tamuging mo. Aya? Awan mo malagi po ka? Tilar aramidam? Purak to pa dahil dyan balay. Ay na, konsumisyon ka nga asawa! Apay, anya ti mapaspasamak muna. Awan, tatang. Nagsinungbat kayaw ko ni Jakay? Di damot ngamin kaya tagbayad iti kuryente. Ay napasensyaam ka di idan, takaasi damit. Ken amom, tay kunana apagsasaaw. Ti saan apag kinaawatan, maala iti nasaya at atungtungan kunana. Ay natatang, adda nga rodmot igatang dayjay a Manuel iti arak, ngam awan ti pagbayad da iti kuryente. Ha? Nagnumaran da di kuryente, itapa nagbabayad doon, awan ibayad dan. Lakay. Ay, Yamat dete itsura mon bakal. maistresa kami kadagiti kakadwak diti compound. Tapay manan. Di damot kaya ti agbayad iti kuryente. Ay bakit? Day talaang ti paka-stressam. Kat anyang iti kayat da, siyakla amin ang ti agbayad. Amin kami mo't katagos usar. Ay, nukastada ka na yun. Nasaysaya at laangan nga agpakabit da iti bukod da kuryente. Relax ka laang ka di. Ay, sana ka makapag-relax. Aging ka sana ka makasingir. O sige, nayuna ko, di ipauit ko nga allowance yaw. Tapnong bayada mo, day tabil ti kuryente. Anya? Kayat mo asawat? Malibreda? Na, naglaingdan ngay. Saan matakasta, bakit? Ikam ida iti umno a panawan, ang makaurnong ti pagbayad da. Daya kabsat ko, Manuel. Nagsadot tumot ngamin ngagtrabaho. Ad-ado ti panawon na nga ginom. Kasaritam saan ang maala ti pudot ti ulo day ta? Ala bakit? Saan kan nga agungat? Itatalaang manan nga nag-video call. Agung ungot ka pa'y. Umisam ka man kid di. Di nakman pag-isaman, tama di timod ko. Sige matan umisam kan. Tani, agipaw itak manan iti kwartayon. Data, nakaisam ako. Isam day ta? Jay mat ang makita tingipan mo. Oh, mayat daytan. Kasta bakit? Basta, agipawit ka Tani, amang ano maputod ti kuryente ditoy. Wan bakit? Saan kayo abay-bayan? Ang kakiti kasaritan ni ading mo Manuel. Tabagbagaam tinasaya at asasao. Ay, sige man laangan lakay. Bayam, pagsasaritaan mi day taabanag. Titan gagayen, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti saan apag kinaawatan, maala itinasaya at atungtungan. Tampok ditoy, programa tayo. Kastalatibyan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimot direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay as sagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.